Im ṃokta jān an wōnṃaanḷọk wōt, ḷae iien rein rej kobatok ilo jọteen in rainin. Tōmak jej kobatok ilo rein rej pād ippād ilo kūr in eo me eṃōj an Anij kūri ilo mour in. Ej aolepen ro ilo ṃōn baru. Kaṃṃoolol Anij kōn ro rein rej pād, ro jej jerar kab ṃōttar rej pād ilo nañinmej kab utaṃwe. Jab maroñ in kobatok ippād ilo jọteen in rainin. Ij wōnṃaanḷọk wōt im ba wōt jejjo naan ṃokta jān an ij wōnṃaanḷọk wōt. Kalōk iien in ad wōj ippān doon ilo jọteen in rainin. Ij ba kaṃṃoolol Anij ilo juon iien eo jej maroñ in koba ippān doon kōn plan kab kōn karōk in an eo me emaroñ in koba kōjwōj ilo jọteen in rainin, ear baj plan im karōk wōt bwe enaaj ilo jọteen in rainin aolep ro ilo uwaan baaṃle ko ilo ṃōn baru ren maroñ in ajal ippān doon ippān ānbwinnin eo me eṃōj an Anij kūr jān kōjwōj ilo mour in. Im ṃokta jān an ij wōnṃaanḷọk wōt, naan bwe jouj im kile Anij im reiḷọk ñan Anij ilo 334 nōṃba. Ñe ainikien ej kūrḷọk kōj im emaat iien jerbal. Ijeḷā ke kūr eo in im ej kokobaik kōjwōj ilo jọteen in rainin ear eọroñ kūr eo jān Anij ñan kōjwōj ilo jọteen in rainin. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt, inaaj kile kiiō bwe en wōnṃaanḷọk ñan tōl kōjwōj ilo Anij. 334 nōṃba. Ainikien ej kūrḷọk kōj im emaat iien jerbal. Im ealikkar an kōnwaḷọk tok. Bar iien mour ilo laḷ in rejeḷā jān eñtaan ko. Ainikien ej kūrḷọk kōj ñan ippān. Ñe ej kūr, ej ijo ij ḷak ej Bwe bar kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin, ānbwinnin me eṃōj an kokobaik kōj ilo jota in rainin. Im aolepen naan kab meḷeḷe ko ñan rein otemjej raar kobatok. Inaaj kile Deacon Kioma enaaj wōnṃaanḷọk bōk ilo etan aolepen rein raar kobatok jān ṃaṃ baru ñan rein rej ro nejin, kōrā eo, ro jibwin, kab in ej kobaik kōj ilo jota in rainin. Paul MC. Kobatok ilo an kōpeḷḷọk eo an eo jemādwōj. Kautiej im kaṃṃoolol Anij. Juon iien eṃṃan jej maroñ in koba ippān doon. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im ṇa ainikien aḷap eo, iuṃwin tōl eo an kein rej bōk eddo ñan kōjwōj, ñan an bōlen kōtḷọk ijjino kōnono in aō ilo aō lewōj juon naan in iọkwe in jota ñan aolep. Āinwōt aō ba jej kobaḷọk ilo naan in jerbal an rikaki eo ear kōpeḷḷọk aolepen ṃakūtkūt kein adwōj ilo utaṃwe in adwōj. Ilo kile im kautiej irooj im lerooj ro ad, tōl ro ad ilo kien, barāinwōt tōl ro ad ilo eklejia ko ad. Koba ro jet ilo iaḷ in kile kab kautiej ekkar ñan ṃanit kein adwōj. Ejāmin ḷap ijo inaaj aikuj in kōnono kake ilo aō bōk ilo adwōj ri-ṃōn bōro ilo jijet tok in adwōj kōn Merita, ajri ro nejierro, jibwierro, ilo eṃṃakūt in an jemān family in, juon eo jej jeḷā kajjien. Im ejjeḷọk adwōj ruwamāejet ilo kuktok in adwōj ippān doon ijin. Bwij eo bwijin ri-ṃōn bōro ebar kuktok jota in. Ro me rej jokwe ioon Mājro in im kobaik ro jet me rej jāmin kobatok ilo iien in im utaṃwe kab apañ ko me jej jab maroñ eḷḷā ioer. Ilo naan in ke pedped ijin, pedped ijeṇ. Mekarta ñe rej jako aer būrueir im ḷōmṇak ko aer remaroñ ippād wōj ilo jijet tok in. Kile irooj eo adwōj ilo aelōñ in, im irooj ro ṃōkkan. Aḷap ro, ri-tōl ro ad ilo kien, nukun ko barāinwōt an Mister Lambert T. Broom. Im iaan eṃṃakūt jān kōj wōj ilo kūr eo an Anij. Im adwōj jej utiej bōk ṃōṇōṇō ilo iien in kaṃṃoolol kōn adwōj kar roñjake kōjjeḷā eo im kobatok ilo adwōj koba ippān Merita im ajri ro nejierro, jibwierro ilo eṃṃakūt in an Lambert. Pālle eo an leḷọk ro jilu, jej laajrak iuṃwin umbrella ko aer jein. Takotil, Limenwa, im Lita. Im jej jeḷā bwe aolep iien jej kōmeḷeḷeik kōjwōj kōn kadkadin leḷḷap rein jilu. Im jej waḷọk jān leḷḷap rein jilu. Im ejaake juon bwij ḷapḷap ilo rainin, aetan bwij Jemdoñdoñl. Juon alen, jej kotok ippān Merita im ajri rein, ilo eṃṃakūt in an baaṃle eo me jej jeḷā kajjien ear mour ippādwōj ilo jukjuk in pād eo, iuṃwin juon kōtaan eo ejjab kar kanooj in aetok. Iuṃwin kar jej lo mejān ettōñdikdik ko an, jouj ko an, meanwōd ko an, jipañ ko an, im aolep men kein otemjej. Ñe jenaaj eḷḷọke ḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko ad ilo wāween an kar in ejitōnbōro ippādwōj, mour ippādwōj. Ekar jab āinwōt, ekar jab mour āinwōt ippān baaṃle eo āinwōt ak ejelōt kajjojo armej. Jej jeḷā kadkadin mour eo an. Aolep iien ej lo kōj, eban jab ettōñdikdik. Bwe ettōñ wōt. Jekar ñe ejjeḷọk unin ettōñ ak bwe ettōñ wōt. Ekar juon likao ekaṃṃōṇōṇō. Im āinwōt aō ba turin mejān, ekar kanooj in leṃōṇōṇō raan otemjej. Ilo jabdewōt iien. Imaroñ ba ilo iien ḷap kōto, ilo iien lur. Ilo iien ko reṃṃan, iien ko rejjab eṃṃan. Ḷōmbar ekar juon armej iṃaan joñak. Jemaroñ ekkatak jān kadkadin peḷaakin mour eo an, im lo ke ekar juon eṃṃan. Kwaḷọk ad kaṃṃoolole. Kaṃṃoolole kōn jenōk ko jenkwan ñan kōjwōj, ñan kien ko ad, ñan irooj im lerooj ro ad, ñan aḷap ro ad, ñan ro nukun, ro jeran im ṃōttan, im aolep kajjojo iaadwōj ilo kadkadin mour ḷōmbar. Ekar juon eo jej jeḷā būruon. Im ekar jeḷā būruodwōj kōn itok limo eo an, im kōn būruon iọkwe eo ekar kanooj in lutōkḷọk ippān. Ak imaroñ in jabōt naan kein ñan kōmeḷeḷeiki ilo adwōj kobatok ippān doon ijin, ippān nukun kein kab baaṃle kein, ro jein kab jatin, rein rej pād ijin, ro rejjab maroñ pād ijin, kajjojo iaadwōj, jej kobatok ippān ippāer jeṇ. Im kaalikkar ke rejjab make iaer, jej bar ṃōttaer ilo iien in. Ilo iien eo ke jaar roñ ke ḷōmbar ear eṃṃakūt jān kōjwōj, ekar juon iien adwōj kejekḷọkjeṇ im eṃḷọke kōn eṃṃan ko an, loe kōn mour eo eṃṃan ekar mour kake ñan kōjwōj. Bwe emaroñ in lōñ bwebwenato ko jemaroñ kar bwebwenato kake kōn depakpakin kab wāween kar mour eo an ḷōmbar, ak ijellọkin bwebwenato kein relōñ im jemaroñ kar bōk iien ñan bwebwenato kake. Juon wōt bwebwenato eṃṃan. Āliktata ilo tōre in mour ko an, ekar pepe bwe en wūjlepḷọk mour eo an im ajeḷọk mour eo an. Ekar jeḷā ke iaḷ eo in. Im men eo eṃṃantata ijellọkin bwebwenato otemjej, ekar kōnke ekar uwaak kūr eo an mour eo an. Im eṃṃan an rikaki eo ekar kōpeḷḷọk program kein adwōj, ekkeḷọk jidik, eṃṃan kōmeḷeḷe ko. Im ej juon men in adwōj utiej, kōṃṃan kab kaṃṃoolol kōn men in. Bar juon alen, ilo etan aḷap eo, im ro me rej bōk eddoin tōl kōjwōj ilo iien in, ikōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol er kōnke remaroñ in kōtḷọk bwe in ainikied jiṃor ilo iien in, ilo koṃ-etto kein ad im jijetto kein ad, im Merita, im aolep ajri rein nejierro kab jibwierro. Im juon iaan ro jatin, im ro jein, ro rej pād ijin kab ro rejjab maroñ pād ijin, im nukun ko aolep. Maroñ joḷọk bōd ñe ij jab lukkuun jeḷā kadkadiwōj ñan doon ilo jabdewōt wāween. Ak lukkuun ioon ad wōj in. Jej jab toḷọk jān doon. Āinwōt ke ṃanit in ad, kōj armej in Ṃajeḷ, jej armej in lale doon. Im eo ej būruod kab kaṃṃoolol ad wōj kobatok ilo iien in ñan jipañ doon ilo tōre in epen an family. Eo bar juon alen kōn naan kein reiiet. Joḷọk aō bōd ñe imaroñ in jepḷaak naan kein aō. Ke ejjab pidodo kōnono ilo iien rot kein. Juon iien epen ñan kōj. Men ko jemaroñ in kar keememej bwe jen kōnono kaki, jemaroñ maroñḷọk. Men ko me remaroñ in kar ekkar ñan ad kōnono kaki, remaroñ jepāwa ilo juon wāween. Im ij kaalikkar ke ejjab pidodo ad pād ilo mejatoto in. Eo bar juon alen kōn ṃanit in eṃṃan, kaṃṃoolol Anij kake, kōj armej in lale doon, armej in iọkwe doon, armej in jipañ doon, armej in roñjake doon. Im jabdewōt wāween ko me rej kobaik kōj ilo ṃanit in. Eo ej emejaja rainin kōn ṃanit in. Bwe ri likin rekōṇaan āinwōt kōj, kōnke eoktak ṃanit in ad jān ṃanit ko rej mour kake. Kōj, jenolọk eo ad kōnke jej armej in iọkwe im lale doon. Eo bar juon alen koṃ jab make iaami, kōmij ṃōttami ilo iien in Merita im ajri ro, aolep likao rein, ro jibwierro, nukun ko, baaṃle ko, im kōj wōj jiṃor. Jouj ippān doon ilo iien in. Juon alen Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj, inaaj bar kōjepḷaak ñan MC eo ilo iien in. Bwe eñin ej aolepen naan ko an Tani eo me ear kobatok ilo jọteen in rainin. Ij maroñ in kile rikaki eḷap eo enaaj wōnṃaanḷọk wōt ñan bōktok jarin kain eṃṃan eo ilo kōj wōj jiṃor kajjojo ilo kobatok in ad wōj jān ānbwin eo me ear roñjake kūr eo an Anij ilo jọteen in. Ṃool tata, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in eṃṃan, elōñ meḷeḷe ko kōm ar roñjaki, āinwōt am kaṃṃoolol eok bwe kwōj juon Anij eo eṃṃan, iien otemjej kwōj eṃṃan ñan kōm. Ilo elōñ wāween ko me kōm armej kōmij jab meḷeḷe kaki. Elōñ iien kōmij kajjitōk, jet kajjitōk ko reḷḷap ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko am. Ak koṃṃool bwe naan ko aṃ remaroñ in kōmeḷeḷeik kōm kab kōṃadṃōḷọk ḷōmṇak ko am, kakeememej kōm ke mour in ejjab aetok. Ekadu. Āinwōt aṃ ba eṃōj likūt ñan armej bwe en mej im ālikin ej itok ekajetōk. Kaṃṃoolol eok, kōmij jar bwe kwōn jouj im jipañ kōm, āinwōt ke kōmij pād ilo juon iien eo ejjab pidodo ñan kōm epen. Ak koṃṃool bwe kwōj jab likjab jān raan eo jinoin ñan kiiō, kōmij kaṃṃoolol eok. Aje wōj kōm otemjej ilo iien in me kōmij juon wōt ilo nukun eo, āinwōt aṃ wōj eddo ippān doon, kwōn jouj im kōmerakḷọk eddo kein, bōk eddo kein jān kōm, bwe kōm armej kanniōk im bōtōktōk ri likjab kab kōm ri ṃōjṇọ. Kōmij aje wōj kōm ilo kajjitōk kōn aenōṃṃan eo aṃ bwe kwōn kaenōṃṃan kōm ilo iien in. Ilo etan Kraist am Irooj im Ri-lọmọọr, koṃṃool wōt. Amen. Ṃokta jenaaj leḷọk ñan baaṃle eo eḷaññe eo kōj wōj ilo ajri in ad wōj ilo jọteen in rainin. Koṃṃool MC. Koṃṃool aolep naan in jerbal ñan kōjeraaṃṃan ko ad ilo aorōk in an juon eo ej itōn kōrā in Pād-wōj. Ḷaḷ in Jema. Ilo iien mej, āinwōt an jeḷā men eo, kar kijoñ kōjerbal naan kein ruo. Raan in mej ej raan in lolo. Raan in mej ej raan in jekdọọn. Jekanooj in kaṃṃoolol bwe ejerbal ṃanit, ṃanit kein ad. Bwe iien ko me nukun kein rekanooj in mej, ṃōṇōṇō im kōmmejaḷḷọk aolep wāween ko me raar lukkuun pen marok jined ilo būruōd. Ijeṇ me itok in an tōl in me ear jijet ilo ālikin raelepen rainin. Im kaṃṃoolol tōl in eo me ear maroñ jijet tok im kwaḷọk naan ko reṃṃan, naan in kaenōṃṃan ko an rein me ekilek mej in ad wōj ippān doon. Kōṇaan kaṃṃoolol Aunty Linda, aolep ro jeid im jatin, aolep ro ilo bwij ko ameañ ikijjien Denerim family. Āinwōt aō kar ba ilo iien mej im ij kōjerbal naan kein jitdaṃ, im inaaj kwaḷọk jidik ikijjien karkar ilo aō maroñ kōnono etan Aunty Linda im ḷaḷ in Jema Philip Miller im aolepen ro ilo waan family an Jiṃṃa Ḷọenaar. Jiṃṃa Ḷọenaar edik jān jemān ṃaṃa, Jepel Tibrum. Jepel Tibrum im Jiṃṃa Ḷọenaar ej bōk karkar ko ruo. Elōñ jeid im jatid. Nejin ḷaḷḷap eo me ekar kijoñ ḷọk Jokun Tibrum. Im Jokun Tibrum ej nejin ri-bōd ijo me ear itok jān Europe, etan in Jose Anton Tibrum. Jān Jose Anton Tibrum, eñin ewaḷọk rein nejin Likmeto, im kab Jokun Tibrum im jemān ṃaṃa, jemān Linda, im aolep ro jeid im jatid. Ṃool, in ij kōllaajrak kōj kanooj in meḷeḷe wōn ro nejin Jokun. Im ḷaḷ eo jema erūttoḷọk jān jemān Ḷọenaar, etan in Jepel, āinwōt aō kar ba, nejin jemān ṃaṃa, ṃaṃa Carmen. Im ej aolep ṃakūtkūt kein an family in. Ij kile kōmro in bwe kōmro en jeḷā ṇa ālikin family in. Ak ilo tōre in, jekōṇaan kwaḷọk ad naan in joḷọk bōd bwe eo me ej iṃaan family in, Teisa, ṃōṃaan maroñ Emil, eo me kijoñ maroñ. Me kar ṇa ālikin ilo iien in, epād ilo Honolulu ilo tōre in ikijjien an lukkuun kilen ājmour. Kōṇaan joḷọk aṃ, aō Aunty Linda im Philip. Kōnke kōmjel kar roñ tok ilo iien in. Unin amjel roñ tok, kōmjel kar pād program an Irooj Ḷaḷḷap Christopher eo me raar kairooj rainin. Kar kōjjeḷā kar kōṃṃane ilo etan family me edik etan Emil. Im kar piood tok ilo 3 awa. Ak ej kar jijet tok ba ña im karuñḷọk ñan 4 awa. Im ilo lukkuun ṃool program an Irooj Ḷaḷḷap Christopher im kar jino ruo. Ak ear ruñḷọk jino ilo 3 awa. Im ikōṇaan joḷọk bōd ippān rein me rekar kajejjet awa eo, im jekar karuñḷọk ñan 4 awa, eṃṃan bwe kōmij kar kadiwōj tok bwe en koṇ ñan ad wōj maroñ wōnṃaanḷọk ilo iien in. Āinwōt ad jeḷā perfection, perfection. Ro ilo ami jel kar jako kōmij kar maroñ kōṃṃane jako kuṇaad bwe ami jel jab kar ruñ kōttar. Bwe en kar kajejjet 4 awa, bwe en kar Kōṇaan joḷọk bōd ippān aolep rein tulikin men, im ta in me ear jijet tok in ikijjien iien in me kanooj in kōj. Kaṃṃoolol kōrā eo jatū, Merita, ilo an kar kōjparok ḷōḷḷap in jema Ṃaṃbar. Merita ej bar ettoḷọk jān ña ilo utitlōñ. Kōmro ej itok jān juon family. Jimaamro, jinen Mato, jemān Mato. Im jinen Ḷajilinwa, jemān jinen baba, Limede. Etan jemān jinen baba in Limede. Im etan jemān in Ḷajilinwa. Im jinen ej Libroñi. Im Mato ej nejin Ḷipiniij. Mato im Libroñi rej jemjati. Erro itok jān juon eṃṃaan im juon wōt. Im ij kaṃṃoolol kōrā in jatū Merita ilo an kar kōjparok Ḷaṃbar ilo tōre ko jān jinoin aerro kar ilọk pein doon im kalliṃur ṃaan mejān Anij ilo ejjeḷọk jabdewōt kalijekḷọk, jabdewōt wāween ko me ej kōj ilo ṃaan kein ad. Merita, koṃṃool. Kaṃṃoolol aolepen rein me raar jerọwiwi ikijjien juon iien wāto ilo Utrōk ṃōn baru. Im jekanooj in jeḷā meḷeḷe ke ebooḷ wāto ilo Utrōk ak kaṃṃoolol bwe juon iaan wāto kein tōmak ṃōk itok ilo iien in me ekanooj in pen ñan kōj. Jeḷā juon naan imaroñ kar kōmeḷeḷe ikijjien kaṃṃoolol ak aolep rein me jeim im jatin Ḷaṃbar ro me rej pād ilikin ṃajeḷ in, ro ba ippān kōrā in jinō, kōrā in jema, ippān Linda, im aolep ro uwaan family. Im ilo ami naaj kaṃṃoolol kōn ilo ami kar ṃōkaj tok im kōṃṃane ijo ṃōḷ ami ilo iien in. Ej bōlen naaj wōj itok wōt ta eo an ilo aelōñ eo juon, ak ilo aelōñ. Im jejeḷā ke Ḷaṃbar ej bar ri-aelōñ im kab ri-Utrōk. Im ej wōj itok wōt iien aer itok kōn ṃanit eo an bōktok irooj ro aer im aolep ro me ej lōñ ṃanit kein ke, ālikin ej itok ñan mej, ej kab ṃanit. Im kaṃṃoolol ikijjien ami kar bōk ikijjien ṃanit eo juon kōn lukkuun waan eō, lukkuun waan eō jiṃa. Im ami kar kōjeḷāik ḷọk bwe kōn maroñ kar jijet tok ilo iien in. Ejjeḷọk juon naan eo eḷap imaroñ bar kōmeḷeḷe ilo iien in ilo tōmak aolep, ak im kanooj in. Ikōṇaan kaṃṃoolol Senator in ad wōj. An kar wōnṃaanḷọk bōk ilo etan family eo. Anij ej kokobaik kōj ilo jọteen in rainin. Jouj maroñ jutak ippān doon ilo ad bōktok jeṃḷọk eo ad wōj ñan rein nukwid in, kōrā in, kab aolep ajri rein, ad wōj bōktok jeṃḷọk in. Pād in ej jitōnbōro eo ej kokobaik kōj ilo jọteen in rainin. Ad wōj bōktok ṃweo in tūriaṃo ñan kōj ñan rein ilo jọteen in. Jilkinḷọk, kōjeḷāḷọk ñan aolep ro rej ilo bwijin Ālimjin kab Katuan. Jọteen-ḷọk, kōṃṃane ilo bwijin Katuan.